jak im się zaczął wczyć tej ikony, to im zdecydował, że od Szmariów wszystko, co znam do tej pory, jakby potraktowałem jak przedszkole. Jak przyszło do przedszkola, czy tam do pierwszej klasy, podstawiłkę i się wczył pysaty. Jak taką czystą stronę, żeby nie było wpływu. I faktycznie przyniosło to dobry skutek, bo jakby od samych podstaw podeszłem do tego tak budujący coraz dalsze, jakby krok za krokiem. I faktycznie to była dobra droga. I to znaczy, że jakby kiedy chcemy pisać te ikony, to kościok musimy, choćbyśmy mali to doświadczenia malarskie, to trzeba kościok od tego odejść. Tak, bo to jednak jest specyfika. To jest specyficzny rodzaj malarstwa. No kto sobie może się obrażać, żeby się duje o ikonie malarstwo, ale to jest malarstwo, to powiedzmy sobie. Jak kto sobie powie, że ikonu się maluje, chorony Boga, nie wilno, bo ikonu się pisze. No to, a czemu взагалі tak się besiduje? No to się wzięło mi się bільше z tego, no to o tym besidował, to też właśnie się tiszył, że kto ma autorytet wielki, o tym besiduje, na przykład otec Paprocki, o tym wspomina. Bo też chyba zaczęło mu to jako przeszkadzaty. Tłumaczył to w ten sposób, że po prostu w dawniejszych czasach greckie słowo na określenia malowania i pisania było to samo. Tak. I po prostu tłumacz tam, powiedzmy, jakiś Slawianin, tam ruski, powiedzmy, tłumaczył, że się pisze, nie? Ale też jakby z czasem to faktycznie przyniosło też dobre owoce, bo faktycznie jakby pogubiło też to ogląd ikony, czy to też proces tworzenia faktycznie pozytywnie, bo ja nie besiduję, że nie wilno tak besidować, nie wilno tego określenia stosować. Nie, absolutnie, że очевидно, pisze się ikony i no i w tym nie zło, ale chodzi mi o to, że nie należy przesadzać, że jak ktoś powie na przykład, że ktoś maluje ikony, to nie wilno. Nie. Żeby nie popadać w takie skrajności. Dokładnie. To moja ulubiona maksyma świętych odciu pustyni, to święty Pimen, jak dobrze pamiętam, powił jedno bardzo mądre zdanie, które mi się sprawdza we wszystkim. Wszaka peresada pochodzi do diabła. Także o tym besidujemy właśnie. Nie należy przesadzać z niczym. Chciałam Cię widać jeszcze o to malarską techniku, bo w sobie na stronie piszecie, że korzystacie z tej tempery jajowej, z farbą mieszacie z żołtką, żeby ten obraz był trwały, ale chyba kuściok się odchodzi od tego, tak jak my besidowali jeszcze pierwsze poza kamerą, że na przykład przy rozpisach się też kuściok od tego odchodzi ze względu na wilgit, na to, że to żołtko, że taki skład może pleśnity, tak? To znaczy tak, no jak chodzę do doszki, to faktycznie trzymamy się tej dawnej techniki tempery jajowej. No i to jest naprawdę, można powiedzieć, najtrwalszy sposób malowania. To te kolory nie wyblakają na słońcu i tak dalej. To jest wszystko się zabezpiecza werniksem, olejfą, czyli oliją właśnie lenianym zmieszanym z suszką, który przenika jakby ciłu warstwu od tej warstwy malarskiej poprzez cił kredowy grunt. Większość z nas na pewno mała nachodu widzieć ikonu z bliska, bo się tu tepero ikoni zrobieni na doszci, to może, ale nie każdy zna jak wygląda proces tworzenia takiej ikony. Czy możesz nam krótko opowiedzieć i z jakich materiałów się korzystać przy pisaniu czy malowaniu ikon? No są to wszystko materiały naturalne. Praktycznie. No, ze świta kamieniu, ze świta żwiriaczego, bo klej.
No i zaświta roślinnego. Także już zaczynaючи od doszki. Przeważnie się to robi na derewie lepowym, wyczasowanym, takim, żeby to derewo nie pracowało po tym, żeby się tam nie wychynała ta doszka, ale i tak się daje, jakby na wszelki случай się daje szpągy z zadu, żeby to zabezpieczyć. No i to proces jest dość taki czasochłonny, bo odpowiedni materiał trzeba, czyli doszku trzeba najpierw nasączyć klejem, potem przyklejać się płótno, co też ma z jednej strony takie praktyczne znaczenia dla tego, że grunt na płótni dużo lepsze się trzyma doszki jak grunt bez płótna. Mamy do czynienia na przykład z ikonami, tam chyba 18, 19 wiek w muzeum w Białymstoku chyba im oglądał. Czyli to też późniejsze ikony, tak robione już jakby już nie według tej sztuki faktycznie, bo to z czasem się cały czas jakby to poziom się obniżał. Zarówno pod względem formy czy też technologicznym. I gruntowali na przykład bez płótna i to po prostu od grunt z czasem odchodzi. Ale też ma to znaczenia teologiczne, bo jak znamy, pierwsza ikona nierukotworny spas właśnie powstała na płótnie w sposób nadprzyrodzony. A jeszcze bym chciała widać to płótno, które się przykleja do doszki. Czy to też musi być jakieś roda płótno, na przykład leniane? To znaczy, ono też nie może być za grube, nie może faktura nie może być bardzo stysła. My używamy gazy po prostu. To najlepsze się sprawdza w zasadzie. I to jedną warstwę, dwie wecel? Jedną, z tym, że jak ma się, znaczy to bardzo rzadko się zdarza, że tam desy powiedzmy ma się jakieś obawy, że tam dasz to może się diaty desy w takie miejsce czy sztosy, no to się dokleja jeszcze powiedzmy kawałek to płótna dodatkowy, nie? Ale to rzadko się zdarza. I to zdarza. tym żwiriaczym klejem, tak? Żwiriaczym klejem się to przykleja. I potem idę właśnie grunt. I to jest, no mniejsze, większe, tak, 8-9 warstw gruntu, czyli trzeba odczekać, trzeba każdą nakładać. I to czas się robi pędzą, a czas już po tym szpachelką, bo to musi być gładkie. I czystyć się papierem, także to powierzch już jest taki bardzo gładki. To już samo zrychtowania tej powierzchni do malowania też bardzo dużo czasu to wymaga. No to w zasadzie koło tygodnia. Samo przyrychtowania do malowania. Tak. No i potem właśnie wchodzą farby, naturalne pigmenty mieszane właśnie z emulsją z jajcia. I to te farby robi te same, tak? To się miesza żołtko jajcia z winem. Aha. To znaczy kupujemy gotowe pigmenty przeważnie, choć nie wse, bo czasem można i w nas znajти fajne kamienie, ich można rozterty w makytry, trzeba rozbyty, a potem daje się na szkło i kamieniom agatą wyszlifowanym takim trzeba rozteraty i to się polewa wodą, a to zasycha, a potem no zależnie jak to tam idzie, ale tak powiedzmy tam 20-30 razy trzeba rozteraty. No zależy też jak się chce uzyskać, no ale nie może być tych rudok, jakie są takie liczy tam zapas. Także korzystamy też z takich kamieni, które desy tam się naszło w potoci, czy tam zachyżą. No także się to zdarza. I to jest ciekawe, bo właśnie desy to ta kolorystyka często się zbliża desy do tych ikon. Tych starszych. Tak. No i potem ewentualnie właśnie złocenia, złotą. Przeważnie tam stosujemy 23 karaty. I na koniec się ikona podpisuje. Ona zyskuje wtedy jakby już status faktycznie ikony. Kiedy się pojawia napis, wiadomo już konkretnie.
jest. Kto jest представлений або яке видарення. Tak. Też są różne poglądy na ten temat, bo niektórzy twierdzą, że powiedzmy po podpisaniu, zaolefiniu ikona już może być postawiona powiedzmy w chyrze czy w cerkwi i można się przed nią modlić. Natomiast są takie, które twierdzą, że należy ikoну poświęcić najpierw. A kiedy już підпишемо ікону, to znaczy, że już nie powinniśmy, na przykład, wертати do, na przykład, nie znam, do malowania do czegoś. To znaczy, ja to na przykład nie traktuję sztywno. To się przyznają publicznie, że czasem nie można być takim formalistą na pewno. Zrobił nadpis, a nagle się okaże, że kurczę, że tam sztosy mi jeszcze brakuje desy. No może tam się sztosy może pojawiać jeszcze jakieś zmiana czy sztosy. Думам, że dla wielu osób, które będą nas teraz czuty, to będą może zaczudowani, że tak naprawdę tylko czasu wymagać przerychtowania ikony, bo jedną ikoną mniejsze, większe, taką ikonę powiedzmy, takiego standardowego powiedzmy formatu, kiedyśmy chcieli zamówić czy dla kogo na ślub, na pamiątku czy na kstyny, to przerychtowania takiej ikony czytałam, że mniejsze, większe, no minimum miesiąc, tak? No to może minimum to jest miesiąc. Czasem to różne, no bo czasem się chodzą na to, żeby kurs przyspieszyty, ale to nie lubię takiej sytuacji raczej. Choć też muszę powiedzieć, że czasem dla ikony lepsze, jak się skorsze zrobi. Tak, jak się nie świdać za doło. A czemu? Czasem się tak zdarza. Nie znam, to różne czynniki może wpływać. Może jakiś, nie znam, nastrój, czy sztosy takie. Czasem po prostu, jak się to wysiduje kolokwialnie, można prekombinować. Różno bywa. Peresadyty, jak perebliszyty, powiedzmy. A właśnie a propos tego zamawiania ikon, znacie, że tworzycie ikony zgodnie z kanonami, zgodnie też z waszym pereczuciem, z waszymi przekonaniami, ale na pewno, znaczy tak to się dodomuję, że może tworzyliście ikony na zamówienia i może styczaliście się z takimi, powiedzmy, wymachaniami, które nie do końca zgadzali się z tym, co jest w kanonach. Z czym, na przykład, się styczacie ze strony takich peresicznych ludzi? No zdarzają się dziwne rzeczy. To znaczy, zahali bardzo różni ludzie się trafiają. Na szczęście przeważnie zwracają się do nas osoby faktycznie wirujące, które nie chcą mać po prostu obrazka hardego na ścianie. Czy modnego, powiedzmy, kiedy jest trend na ikony. Tak, ale przeważnie zwracają się do nas ludzie wirujące, które faktycznie mają na uwadze modlitwę. Znają, do czego służy ikona. Ale trafiają się też dziwniejsze, bo na przykład, już nie będę wymieniał z nazwiska, ale trafiła mi się historia taka, że ktoś chciał, żebym napisał, namalował ikonę Bohorodyci z dzieciatką, ale Bohorodyci, żebym nadał rysy osoby konkretnej z rodziny, tak, i dziewczyny też tam rysy wnuczka. Ojoj. I byłem bardzo zdziwiony. I ktoś z kolei był zdziwiony, że ja powiedział, że mam jakiś problem z tym. Bo przecież tak się robiło. No ja powiedziałem, no tak, robiło się, ale to robili malarze. Już nie takie, które tworzyli ikony, które od ikony już odeszli dawno. To byli zachodni malarze, którzy tam, powiedzmy sobie, swoją kochanku, ktoś tam portretował jako Bohorodyci. No to notorycznie się zdarzały takie rzeczy, ale to już było malarstwo religijne, które w zasadzie, religia tam była pretekstem w zasadzie. No można już powiedzieć, że to taka profanacja, tak ja bym tak to nazwała. No w ikonie na pewno to tak by zostało nazwane najlepsze. Sztosy mi jeszcze przychodziło do głowy. To znaczy, to jest problem z ikonami gneskie, no bo
w jakiś sposób jest to moda. Widziałem na przykład, tak, znaczy to w internecie już nie wysidujesz, to można wiedzieć, bo tam przerażajuće liczy są. No ale właśnie toho typu, że ktoś na przykład zrobił ikonu, dajmy na to, nie znam, Dartha Vadera. I wszystko, cała stylistyka ikony, aureola i tak dalej, wiem, że Darth Vader albo, nie znam, Yoda. Przykład. Także i to taka jest, znam, że w Wołodawie jest taka twórczyni. No a tu chciałam właśnie, kiedy już besedujemy o tych artystach, to co powinien mati ikonopisać, co powinien mati, jaki by ktoś chciał pisać czy malować, budeme zamінні używać ikony, to czy są jakieś takie cechy takiej osoby, która by mała to robić? Na pewno powinna to być osoba wirująca. No już nie powiem prawosławna, no bo jak znamy teper bardzo przecież rymokatoliky na przykład, nawet protestanty, to jest ciekawe, też jakby wgłubiają w ikonu i nawet tworzą szkoły różne i tak dalsze. To też mogłoby być tematem wzali na osobną rozmowę, bo no ciekawe zagadnienia. W każdym razie na pewno no, osoba ochreszczona, wirująca, chrystianin, praktykująca. Nie wyobrażam sobie tworzyć ikony bez modlitwy. Choć też jest jakby takie znania, że ikona to jest modlitwa, samo tworzenie ikony, proces tworzenia ikony. Czy w zali powinno się tworzyć z modlitwą i w zali tworcie ikony jest pierwszą osobą, która się modli przed nią, tak naprawdę. Czy taka osoba powinna być na przykład terpeliła, czy takiej terpeliłości wczyć się też na pewno To może ikona wczyć terpeliłości, tak, to na pewno. To na pewno. Zahali jeszcze w zasadzie w nawiązaniu do tego, co my wysidowali o szkole, o tych początkach, jak im się wczyć, to tak naprawdę można powiedzieć, odkrył, że ikona miała wczyć malować. To było niesamowite, bo to wgłubiania się w ikonu, jak to jest namalowane, to te wszystkie wersje i tak dalej, to te wszystkie fragmenty. Bo to jest analiza jakby ciała, nie? Wgłubiasz się w to wchodzisz. I faktycznie to zauważyłem, że zaczęło mieć ogromny wpływ na to, jak ja maluję, poza ikoną, nie? I to jest niesamowite dla mnie. Naprawdę można powiedzieć, że ikona mnie nawczyła malować. Tak jak teraz malują poza ikoną swoje rzeczy. A besedujemy o terpeliłości, czy emocjonalny stan też na pewno jest bardzo ważny, kiedy na przykład człowiek, nie znam, ma negatywne emocje, na przykład posłarić się z dakiem, to nie powinien na pewno się dać do pisania. Raczej tak. I to znaczy, jak nawet się zmusić, to często na ikonie widno. Jak widno? Ikonopisec powinien się bronić przed tym, żeby na przykład tworzyć swoje autoportrety. Często się tak zdarza, że można znaleźć te rysy człowieka, który tworzy ikonę w postaci. Думam, że nie da się to wteczyć całkowicie, bo jednak najczęściej oglądamy swoje twarze w lustrze czy tam w zerkali i jakby no, jestem najbardziej przyzwyczajony do tej twarzy. Czy tam jak ktoś powie, jakiś artysta, że sam artysta jest dla siebie najlepszym modelem, bo jest najbardziej terpeliwy i nie narikać, że już chce iść. Ale faktycznie to jednak powinno się jakby bronić przed tym, żeby nadawać swoje rysy. Czasem nawet się pojawiają rysy bliskie. Faktycznie, jakby poza tą świadomością. Jak sobie nie widzimy w zerkali, to widzimy bliskie osoby. Lem oczywiście no nie w takim patologicznym stopniu, jak tam niektórzy by chcieli z zamawiających, ale dosyć czasem się nie da uchronić przed tym, ale to... To chyba lepiej świadomość po prostu. Jak, no, to jest dopuszczalne w jakiś sposób, bo powiedzmy, ja to widzę czasem,
ale kto se inczy, to one zobaczy, nie? Ale raczej, tak jak powiadam, no, powinno się staraty zachowywać taki właśnie to jest ciekawe, że z jednej strony się człowiek bardzo jakby zżywa z każdą ikoną, włubiać się w nią, totalnie jakby się zapominać. Ja to w zasadzie porównuję do jakiegoś transu nawet. Jak nie to transu, to włościa takiego totalnego jakby odorwania się od świta i gdy człowiek jest jakby sam na sam z tym wizerunkiem, z tym ikoną, no to zali chyba nie wykonać się dobry. Ciężko to zrobić w zali. Dlatego no spokój, tysza to te liczy czas terpylewist. Ale faktycznie, tak jak powiadam, no czyli jak tiż ty powiadasz, musi być to odpowiedni nastrój. Często też to jest ciekawe, że czuję, już im się przekonał po tych bardzo duże ikonach, które wykonał do tej pory. To są naprawdę wielkie skillkosty. To obserwowałem takie sztosy, że w tym momencie siadam do ikony, zaczynam pracować i nachodzę mnie najgorszy dumkę, jaki jest możliwy. Przypominają mi się jakieś złe wydarzenia z życia, jakieś osoby może nie do końca, które bardzo lubię i tak dalsze. Choć staram się lubić tych wszystkich. Ale wiadomo, jestem słaby. W każdym razie dybna rzecz, bo strasznie jest wielka intensywność toho. Czasem aż do takiego stopnia, że nie znam, musisz przerwać robotę albo sztos. Ratuje mnie audiobooky bardzo. Bo nawet jak włóczam, dajmy na to muzykę cerkiewną, ona uspokaja i tak dalej, też pomaga jakby wojty w taki trans, nastrój duchowy. Ale nie do końca, bo jednak to te dumki zaczynają dosyć tam krużyty. Natomiast audiobook, dajmy na to, jak włóczę sobie na przykład Pismo Święte, albo włóczę sobie czytam listy apostolskie, Dziania, czy sztosy tam różnych, czy jakieś religijne też książki, to ja się jakby wyuczam. Nie dumam o głupotach. I to jest też ciekawe, bo słucham tego audiobooka i ja tak jakby się wycofuję. Ikona powstaje, wszystko jakby, nie to, że automatycznie jako się to robią, ale to jest jakiś taki dywny trans właśnie, że jakby się wyuczam w jakimś sensie, w jakimś stopniu. I to jest sprzyjające właśnie. Już się jakby wycofują nawet. To jest ciekawe. To samo mnie zadywia. I już im też sprawdził, że praktycznie przy każdej ikonie, przy rozpisie i tak dalej, przychodzi moment kryzysu. Po prostu takie zneochoczenia, że czasem takie uczucia, jakbym взагалі не міг скінчити dalsze. To jest też zadywiające. I co wtedy można zrobić? Trzeba to premocze jakoś. Pisати na sył, czy może dać sobie chwilkę takiej przerwy? Czasem chwilkę przerwy dobry robić, tak, jak najbardziej. Zresztą też dobry leszyty na jakiś czas ikon. Dobry jest, jak się ma więcej czasu właśnie na ikonu. Można poświęcić, bo często po jakiejś przerwie się dostali duże liczy, jak z tych tam niedociągnięć i tak dalej. To jest dobre. Ale no, zresztą no, modlitwa też pomaga. No tak jak właśnie powiedział jest, że ikona to i wytyszenia, i modlitwa. I to na pewno jest wielkie takie duchowe przeżycie. I pamiętam jedno z twoich opowieści, ale nie chcę tu wypereczać. Chciałam też wiedzieć, czy pamiętasz jakieś takie wyjątkowe, duchowe przeżycia przy tworzeniu ikon, czy to się tak się ty bardzo mocno zapamiętało? Zdecydowanie tak. To często też to są ludzie, które zamawiają bardzo różne. Przypomina mi się choćby pewna historia związana z
taką panią, która zamówiła krest, który miał być kopią Nowosielskiego, jedną z kresti Nowosielskiego. I ona mi tak zaczęła opowiadać historię swoją, czemu ona взагалі zamawia ten kres i tak dalej. I to była taka historia, że jej mąż był ciężko chory na serce i miał prechodzić transplantację serca. I jakoś one po prostu ten kres im miał w jakiś sposób pomóc w przejściu tego ciężkiego czasu. I to też właśnie dziwne, że взагалі nie miałem jakby do czynienia z tą osobą bezpośrednio, ale przez telefon. A faktycznie взагалі ona miała obawy, czy ja będę w stanie na kilku, powiedzmy, to przedstawiamy na stronie, czy tam desy, czy na kilku faktycznie jest tak, że dajmy na to dana kopia będzie podobna do oryginału. Jakieś mała takie obawy. Po czym, jak ją wysłał jej ten kres, zadzwoniła do mnie i to naprawdę z chwili tak, gdy człowiek uświadamia, że naprawdę warto to robić, bo się to robi jakby nie dla własnej ochoty, nie dla własnej przyjemności, ale się to robi dla ludzi, ma to pomagać w czyistym życiu duchowym. W jakiejś drodze. I ona właśnie z płaczem zadzwoniła do mnie, płakała mi do słuchawki i dziękowała za ten kres. I to są takie silne przeżycia. No. Związane nie właśnie z samym przebywaniem z ikoną, ale też z tym człowiekiem, dla którego to tu ikonu się pisze. Dokładnie tak. No i po tym właśnie za jakiś czas tam już dość dużo czasu minęło po tym i zadzwoniła do mnie, że udała się ta operacja i wszystko w porządku. Fajnie. Ja pamiętam... Ale... A to dopowiedz. No właśnie takie sytuacje to są takie momenty. No to już w zasadzie się powtarzam, ale to są te momenty takie ważne, które dają też siłę do toho, żeby dalszy to robić i masz to tu świadomość, faktycznie zyskujesz, że ma to sens, że ma to głęboki sens jednak. Ja pamiętam, kiedy to było, думam, że już paręnaście roki temu, kiedy byłam na warsztatach, które jest w Lublinie, warsztatach pisania ikon. I to, gdy jest mi opowiadał, ale ja nie pamiętam dobry, która to była ikona. Nie znam, czy to nie była jakaś ikona, która jest miał restaurować w Jabłeczni. Tak, dobry pamiętam. Powiedział jest mi, że kiedy jest praciło nad tą ikoną Bożej Matery, to że czujesz, jakby to ta Boża Mater pomagała ty w pracy nad tą ikoną. Nie znam, czy dobry pamiętam, czy nie bardzo dobry te pamiętasz, fakty, ale... bardzo dobry pamiętasz. To znaczy, ja mam obawę, żeby o tym beśidować publicznie, znasz, bo to były na tylko intymne przeżycia.
Ja im się nima z tobą podzielił, bo znamy się nie od wczoraj i się lubimy. Tobie jakby w zaufaniu im powie tę historię. To możemy to dodawać. Nie, bo dobry, bo faktycznie, nie, masz rację, to nieprzypadkowo ty to przyszło do głowy, wszystko ma swój głęboki sens. Bo faktycznie było to dla mnie, jak do tej pory, najważniejsze przeżycia w moim życiu. To moment, kiedy faktycznie czujesz Boha, Ducha Świętego. To zawdzięk, думam, że to było zawdzięk właśnie, to się zdarzyło wszystko w monastyriu w Jabłoczyni. Tam my prowadzili właśnie kurs dla dzieci, pisania ikon. Wtedy my się wczyli jeszcze w szkole. I był tam monach, jeden taki, można powiedzieć, wędrowny monach, otec Makari, tam mieszkał przez jakiś czas i nadeszł taki moment, że otec Sofiluk właśnie mnie zaklykał i powiedział, że to monach przez niego nie przyszło bezpośrednio do mnie, ale przez ojca Tofiluka się widuje, czy bym przyszedł do niego do Keli, bo chcę, żebym mu pomógł właśnie z ikoną, która się mu zniszczyła częściowo, żebym ją odrestaurował, w jakiś sposób naprawił. No i jak im tam piszą, no to się właśnie okazało, że nie jest to ikona, chciałem powiedzieć, zwyczajna. No każda ikona jakby jest cudotworna z samej swojej istoty. Jakby ona, każda ikona nosi w sobie jakby to potencjał cudotworności. To też może zależne jest od modlitwy, która się przed tą ikoną wede. Też może tak, nie znam, czy to można tak określić, ale w zasadzie może tak uproszczając, to kus jakby modlitwa uruchamiała, to wyzwalała czasy takie, nie? Jest też ciekawe. W każdym razie, no, to była ikona Merytoczywa. To była jego prywatna ikona, więc ze sobą mi wozył, miał taki pokrowiec na nią. Ona była tak jakby w ukryciu, nie? To on rozgłaszał nigdy i tak dalsze. Opowiadał mi właśnie historię tej ikony, jak ona zaczęła toczyć Emira. Wtedy chyba był w Holandii. I w cerkwi na światło, to była kazańska ikona Bożej Matery. Mam ją tu na ścianie. Sobie ułożę ze sobą. W cerkwi było światło ikony i na tetrapod nie mogli akurat daty, bo nie mali w cerkwi. I on przyniósł tę ikonkę. Dostał ją w prezencie od kogoś. No i powiedział, że podczas liturgii po prostu to myro zaczęło kapaty z tetrapodu na podłogę. Ikona Nebelka, jak rozmilił. No, taka. I powiedział, że od razu tam byli jakieś Holendry w tej cerkwi, jako się tam zaszli akurat na liturgię i powiedział, że potem pójdę się do niego i chcieli przyjąć prawosławie. Jakby to cud na nich od razu tak podijał, że ich to niesamowicie jako się poruszyło. Nie? No i to też ciekawa rzecz, że w dni, kiedy wpisny, nie wyciekało to myro, podczas postił wszystkich ciszni, natomiast najbardziej podczas liturgii albo na święta. A kiedy jest się zajmował restauracją tej ikony, to ona wtedy toczyła myro? Nie dlatego, że to był pis Petriuka, tak zwana. Lem to win już się kończył.
tak się złożyło wszystko, że він mi powił, bo ja akurat mieszkał jakby w sąsiedniej keli, він не хотів, żebym wynosił desi do tej kopii. I prosił, żebym sił w swojej keli tam i tam naprawił tę ikonu. A він буде в келі обік і буде ще море. Бо я йому, взагалі я йому повів найперше, що ні. Повів йому, що ні, że не чуюся гідний того, боюся взагалі за то брати і що їм ся вчив в тому. Повів, że ні, wystraszyłem się. Ale він повів, że wszystko буде добре, żebym zawierzył Bogorodici, ona mi pomoże, a він się буде modlił. No i tak było. I tak było. I tak było. Mało toho, jeszcze właśnie jakby to jakby był taki rozbudowany czut, bo faktycznie miałem wtedy problem, ale się tu wzruszam, nie może. Ale takie widania zadajesz. Jak хочеш, то будемо могли на то вирізати, Okej. все трапити. Może da jak się uda, ale to naprawdę wchodzimy, znasz, w tematy bardzo osobiste. No faktycznie взагалі їм się martwił, jak zmajechali na kurs, bo bolił mnie zub, miałem problem ze zubem, miałem взагалі opuchlizną. I pani dentystka powiła mi, pozornie ale odchodził od tematu, pani dentystka mi powiła, że nie da się uratować już tego zuba, że po prostu ona mi tam założy jakieś lekarstwo czy sztosy, ale po prostu jak wernu, tak żeby to na tym czasem, jak wernu, to mi po prostu wyrwę i tak dalsze. Nie? No i jakby jak im już się naszł w keli z tą ikoną, to im przyłożył twar do niej. I potem z czasem okazało się, jak im przyjechał do dentysty potem po kursie, po wszystkim, ona mówiła: Panie Mirku, to cud. Nie ma żadnej ropy, jest wszystko w porządku. Ząb jest normalny. Także takim, kto sobie może powiedzieć, śmieszny, mały cud. Może. Kto sobie tak by mi powiedzieć, ale nie dla mnie. Bo ja im to odczuł na sobie. Думав, że to ta dentystka, kiedy powiedziała: Panie Mirku, to cud, to może nie przedstawiała sobie, że może doslівні. No tak. To było, ewidentnie. To było cud. Ewidentnie, ale to nerem bo faktycznie jak może nie budu się zachubił, bo nie może wszystko opowiedzieć. Nie może, po prostu to są zbyt osobiste rzeczy. Dobra. Ale prawda jest taka, że na własne oczy im powiedział to, że siedzę przed tą ikoną, beru pędzelok i nabieram farb, których взагалі się nie stosuje do twary. Po prostu robiłem w takim jakimś właśnie jakby transie. Okresy te chyba najprostsze. I pід pędzelką wiedziałem, jak to te kolory się zmieniają w takie, że były nie do odróżnienia od reszty twary, bo to były uszkodzenia twary. Lecią Bogorodici i częściowo chyba róg Chrysta. Było to dla mnie to chyba dobrze zapamiętałam to, że to było dla Ciebie bardzo głębokie przeżycie. Tak jak powiedziałem, najważniejsze przeżycie w moim życiu to dotknięcia Boga. No i wtedy właśnie w tym czasie, tak jak powiedziałem, to był pist i ona pozostawała bez myra, była sucha. Potem ją zabezpieczył, odniósł ją z powrotem i otec Makary mi powiedział, bo to było właśnie w predden świata Petra i Pawła. Powiedział, żebym się wyspowiadał, żebym na drugi dzień przystąpił do przyczasty. I tak jem zrobił. Natomiast win
Prestiunisz, bo było tam, byli uczestnicy właśnie kursu, duże ludy tam male połomników. I він prestiunisz rychtował jedzenia dla wszystkich. Także nie spał przez nic. I na drugi dzień napiszą na liturgię. I jak jem... piszemy na obiad po liturgii. I win... stanął z daleka i mnie przyklykał. Piszemy do niego do Kelly. Jak jem tam włoszą, niesamowity zapach, tak zwany zapach Ducha Świętego. Pokłoniłem się do ziemi przed ikoną i z niej wytikało mero. Oczy Bohorodyci z rukę Spasitela. No, niesamowite życie to. Nie da się to opisać. Pozwolę mi zrobić znemku, którą mam tu ze sobą. Na znemci widnowatku підложено, bo він взагалі так знищив ту ікону, że sterał to мироватку i десь tam ta farba odeszła, potem jemu poradził, nieodpowiednio paty do tego używał взагалі za mocno to robił, potem jemu właśnie powiedział, jak to robić najlepsze. Także tak się to skończyło. Co znaczy skończyło? No to się nie skończyło, można powiedzieć. To może to był początek jakiejś twojej na pewno nowej tak. drogi. Na pewno tak. To cisz mnie na pewno jakby przekonało do tego, że powinienem zostać przy tym, tak. أخدفت قدمت حطيته وقابل من يدي عدي ابن وهبت لي شو بكون دحاوبي. Czytałam na waszej stronie cytaty profesora Nowosilskiego, który też jest dla was wielką inspiracją, że z jednej strony ikonopisac powinien być wiernym kanonom i prawosławnej tradycji cerkwy, chrześcijańskiej tradycji, a z drugiej strony też ta ikona musi się rozwijać i beśduje też o takiej twórczej odwadze, tak? I moje zwidania w jakim prostorii to ikonopisac może to tu odwagę może wykorzystać i de może sobie dozwolić na to rozwój, żeby nawiązać, acz może nie zapierać się na ci dawni ikoni, kuściok odchodyty dodały no ikony, tworzyty swoją, ale być wiernym kanonem. No to взагалі szeroki temat, ale bardzo ciekawy właśnie. Jakby się włobyty w nią, naprawdę byłoby warto. Natomiast, żeby nie rozwijać się bardzo, to może powiem tak, że powiedzmy, czym jest kanon. Też ciężko by się dbać o kanonach w ikonie, które by mali być jakby wyznacznikami, jak malowaty. W takim sensie, że światy odcinek jakby nie wyświadczali tym malariom, jak one mają malować, bo znali, że one musieli im dać to podbudowę teologiczną. Natomiast to jakby wtedy pójdzie odpowiednią drogą. I faktycznie, jak myślimy właśnie o kanonie w ikonie, to jest jakby w zasadzie to o czym myślałem pierwsze, czyli to język ikony określony
sposób modelunku, twary, szat i tak dalsze, to nie ma być zerkałą to świta, który nas otacza, to nie ma być naturalistyczne, realistyczne, ale ma pokazywać świt człowieka preobrażonego, prawinnego. Jakby świt przyszłego wieku. Nie to dneśni. I za sobą tych elementów pewnych posługują się ikony. Im bardziej się zbliżała ikona do zachodniego malarstwa świeckiego, tym bardziej zatraczała to te wszystkie elementy. Po prostu obrażała się w tym negatywnym sensie w realistyczne malarstwo, tak. Obraz religijny, czy o treści religijnej. Dlatego kanon, słowo kanon взагалі pochodzi z greckiego i oznacza kij, którym sztosy się miriało, tak? Samira. Także powiem, że w moim rozumieniu kanon w ikonie daje mi jako twórcy jakby pole, bezpieczne pole, w którym się może poruszać. Jakiś artysta, powiedzmy, z boku mógłby powiedzieć, bo ty się boisz wyjść poza to i nie masz wilności i tak dalej. Ale wbrew pozorom jest ogromna wilność w tym. Poruszam się w określonym prostorze, to też ciężko określić tak naprawdę, przekazać to tu prawdę, ale daje to ogromne możliwości tak naprawdę. I posługujący się tym językiem ikony. Ja nawet właśnie, to jest dla mnie zadziwiające, jak duże z tego właśnie prenikat na przykład do mojego malarstwa, tylko osobno, poza ikoną. I tak jak na przykład Nowosielski miał ogromną odwagę, to widno w tych jego ikonach, gdzie czas z nich nawet jest otrzmariany przez wirujących ludzi i tak dalsze. Dużo ludzi jakby nie rozumie, nie dotykają ich na tylko, że jakoś one potrafią dostareczyć tam do huby, wiry. No ja bym chciał mieć tę odwagę Nowosielską. Naprawdę chciałbym. Czy ją mam? Nie znam. Budu może mi powiedzieć za paru roków. Może podeślujemy, wtedy powiem. Mi pogląd jest taki, że są potrzebne ikony i takie, czyli to jest stricte jakby kopii dawnych ikon, tych klasycznych, kanonicznych ikon i robione w takim duchu, takie, które nie odchodzą jakby całkowicie od tego, ale czuję, że na przykład w Nowosielskiego jest ogromna siła i wydaje mi się, tak jak by może to win powił, ale by może to funkcjonuje jako prawda pewna, zahalna, że ikonopisec powinien być w jakieś czasy proroką. On prorokuje o Carstwie Bożym. I nawet to te elementy architektury, czy właśnie odwrócona perspektywa i tak dalej, to te wszystkie elementy ikony, one nam o tym beświdują, że jest inny świt, nie lem to, co wydymesz, to potrafimy tu dotknuty, zbadaty, zobaczyty, ale jest sztosy ponadto, jest sztosy wece, czyli predmet może być wydzielony z różnych stron naraz. Sztosy do czego doszły dopiero w malarstwie kubisty, pod koniec XIX stulecia, czy na początku XX. Dochodzili malary do takich prawd, a to w ikonie wszystko funkcjonowało z dawna. Abstrakcja, kubizm, to wszystko jest w ikonie. I z drugiej strony właśnie, думаю, że Nowosielski bardzo tworzył dla ludzi, którzy będą żyć paru pokoleń dalsze, jak dla nas. I думаю, że za paru pokoleń dopiero będzie mało tego, że będą rozumite jego ikony, ale będą czuty. Думаю, że to w zahalni, jakby w zahalny bardzo jakiś zakres będzie mało.
Bo jest bardzo duży ludy, który odczuwają mocno Nowosielsko. Pamiętam choćby taki motyw, który mi wspominał, że napisała do niego pani, która straciła wirów Boha i włoszła chyba do kościoła w Wesołej bodajże. Zobaczyła jego orantu i napisała mu, że w jednym momencie, w jednej chwili to ta wira wernuła i jakby weksza, jak była pierwsza, jak straciła. I Win powiedział, że właśnie do niego takie momenty są ważne. Także może już tam nie będę się rozgadywał w Ece. No, Nowosielskiem to by można było Tak, okремий to program w zrobić. zasadzie wszystko, temat Rika. Można by dużo. Musimy częściej się... Trzeba zrobić cały cykl. No to będę tak, co on by nic. Jak się bude podobało, jak będą ludzie słuchaty, nikt to nie będzie pisał, że besidujemy o o czym, to może będzie dobry. شقلت وي